Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа иреиуан Аԥсны анефт аҵхразы агеологиатә ҭҵаарақәа рекономикатә хаҳареи рекологиатә шәарҭадареи рыҭҵааразы акомиссиа аԥҵара. Ари азҵаара краамҭа иалацәажәон, аха гәаанагарак иазкыламсеит. Аҩбатәи азҵаара хада ачынуаа рхашәала адекларациа азы азакәан апроект алацәажәара аҟынӡа изымнеит адепутатцәа. Иагьырыӡбеит асессиа аусура иацырҵаз ашәахьа, жәабран 25 рзы. Апарламент аилатәара аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа аизара аартуа адепутатцәа ирылеиҳәеит апарламент ааԥынтәи асессиа аусура ишалагаз. Агәыӷра ааирԥшит ҳҳәынҭқарразы акрызҵазкуа азҵаарақәа рыӡбара алыршахап ҳәа. Ҳазҭалаз 2019 шықәса аҟынтәи ҩымз агьҳагым инҳарҵәарц. Абри аамҭа иалагӡаны ҳпарламент аҿы имҩаԥысуан еиуеиԥшым аизарақәа, акомитет еилатәарақәа, аиқәшәарақәа. Аха асессиатә еилатәара иахьанӡа имҩаԥаҳамгац. Сахьшәылаԥшуа адепутатцәа зегьы шәҭыԥаҿ шәыҟоуп. Убри аҟынтә, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, азин сышәҭ. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ааԥынтәи, изаамҭанытәи ааԥынтәи аилатәара аартуп ҳәа шәыласҳәарц. Асессиа аилатәара актәи азҵаара азкын аныҳәатә агәалашәаратә рымшқәа рзы азакәан аиҭакрақәа алагалара. Азакәан апроект инақәыршәаны жәабранмза 27 амассатә информациа ахархәагақәа ирымшныҳәаны усуратә мшны иԥхьаӡоуп. Ари азакәан адепутатцәа еицҿакны аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩразы азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара акрызҵазкуаз акәны иқәгылан аилатәараҿы. Азакәан апроект рыдигалеит адепутат Алмас Џьапуа. Иҟоу азакәан инақәыршәаны жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа апарламент аҿы аратификациа анырзырулак ашьҭахь, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аԥсахрақәа аналаргало ыҟоуп. Адепутатцәа ргәаанагарала, уи иашаӡам, урҭ аԥсахрақәа рышьҭахьгьы адокумент дырҩегьых аратификациа азутәуп. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба ари азакәан дадгылеит, амала ԥсахрақәак алагаланы. Ари азакәан апроект адепутатцәа ирыдыркылеит актәи аԥхьараҿы. Жәлар Реизара аилатәараҿы иахәаԥшын административтә зин еилагарақәа рзы азакәан еидкыла аиҭакрақәа алагалара. Уи инақәыршәаны ажәалагала ҟалҵан автомашьынақәа рсаркьақәа рыреиқәаҵәара апроцент иацҵазарц. Уажәтәи азакәан инақәыршәаны амашьына саркьақәа рыреиқәаҵәара 30% ыҟазар, иацҵазарц 70% рҟынӡа. Ари азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Жәлар Реизараҿы ари азакәан апроект аԥсахрақәа ралагаларазы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» аусура апарламент ҭҵаарақәа рзы акомиссиа аԥҵаразы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Адепутат Натали Смыр излалҳәаз ала, аилакқәа реилатәарақәа рҿы аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» анапхгареи дареи уаанӡа аицәажәарақәа рыман. Аԥсны амаининг фермақәа русура аанкылара азҵаарақәа рацәаны иахылҿиааит. Арҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы апарламент комиссиа аԥҵара азҵаара шьҭыхын. Уи иадгылаз адепутатцәа шыҟалазгьы, иҟоуп иаҿагылазгьы. Апарламент комиссиа аусура аҿҳәара хымз аҭаны иаԥырҵеит. Аԥсны анефт аҵхразы агеологиатә ҭҵаарақәа рекономикатә хаҳареи рекологиатә шәарҭадареи рызҵаарақәа рыҭҵааразы акомиссиа аԥҵара апарламент амшхәаԥштәаҿы иқәгылан. Ари азҵаара адепутатцәа акыр аимак-аиҿак рызцәырнагеит, гәыԥҩык ргәаанагарала, акомиссиа аус ауанаҵы, зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Аԥсны Оил» анефт аҵхразы имҩаԥнаго агеологиатә ԥшаарақәа аанкылатәуп. Даҽа гәыԥҩык уи иақәшаҳаҭымхеит. Аҵыхәтәан адепутатцәа акомиссиа аԥҵаразы ақәҵара апроектқәа ҩ-вариантк абжьыҭирахь иқәдыргылеит. Раԥхьа адепутатцәа рыбжьы рҭиуан «Аԥсны Оил» аусура аанкыларазы, анаҩс акомиссиа аилазаареи ахантәаҩи ралхразы. Аҩ-документгьы иахәҭаз абжьы рмоуӡеит. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ахәаԥшраны иҟан ачынуаа рхашәала адекларациеи акоррупциа аҿагылареи рзы азакәан апроект. Аха ари азҵаара алацәажәара аҟынӡа изымнеит. Адепутатцәа ирыӡбеит асессиа аилатәара иацырҵарц жәабран 25 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Жәлар Реизара аилатәара аҟынтәи еиҳа ихарҭәаау анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Уажәы уи аус адулара иаҿуп ҳкорреспондентцәа. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аполитикатә хеилак аҳәамҭа ҟанаҵеит ҳтәылаҿы анефт аҵхра азҵааразы. Аполитикатә хеилак Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ажәалагала ҟанаҵоит иаарласны закәанԥҵарала иалкаахарц астратегиатә ҵакы змоу аԥсабаратә ресурсқәеи урҭ рхархәареи. Адгьыл иҵоу амазара ахархәаразы азакәанԥҵара аиҭакрақәа алагалатәуп. Анефт еиԥш иҟоу астратегиатә ҵакы змоу аԥсабаратә ресурсқәа аус рыдулареи рыҵхреи азин амазарц аҳәынҭқарра мацара, аекологиатә стандартқәа зегьы ҳасаб рзуны. Убри аан апартиа «Аԥсны» аполитикатә хеилак иаԥхьаӡоит анефт аҵхра мап ацәкра иаанаго аҳәынҭқарра аҿиара аанкылароуп ҳәа. Анефт адунеи аҿы аҭахра ду анамоу аамҭазы, хымԥада, уи ахархәара аҭатәуп. Абас аҳәоит аполитикатә партиа «Аԥсны» иҟанаҵо аҳәамҭаҿ. Аԥсны иргылахоит афымцатә мыругақәа рҭыжьразы азауад. Уахь иаҵанакуеит аԥшаатә, амратә, аӡтәы фымцатә станциа маҷқәа. Абри атәы рҳәеит «Спутник» апресс-центр аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Уи апроект аиҿкаара алыршахоит Очамчыра ақалақь аҿы аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи напхгара аҭаразы аҳәынҭқарратә еилак абзоурала. Апресс-конференциа иалахәын инвесторс иқәгылаз, зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Синаторг» ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рнапхгара аҭаразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсык аԥхьа зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Синаторг» ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи напхгара аҭаразы аҳәынҭқарратә еилаки аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ҳтәылаҿы иахьыманшәалоу ҭыԥк аҿы иргылазарц афымцатә маҭәахәқәа рҭыжьразы азауад. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҿиаразы ишьақәнаргылаз аплан аҳәаақәа ирҭагӡаны, ари ашықәс иалагӡаны ҩба-хԥа проект еиҿнакаауеит. Убарҭ ируакуп иуникалтәу азауад аргылара. Уи иҭнажьло аалыҵ ҳреспублика анҭыҵ ирышьҭлоит, Аԥсны иҟаҵоуп ҳәа аҩыра анҵаны. Аԥсны идыргыло азауад иҭыҵуа агенераторқәа наҟ аҳәаанырцәҟа ицо ауп иаҳараӡак. Аԥсынгьы ҳара ҳазхара иахьынӡа ҳалшо Аԥсны иаанҳажьуеит. Абарҭ апланқәа зегьы маншәаланы имҩаԥысыр, иахьатәи ҳапроблемақәа ирацәаӡаны иӡбахоит. Азауад ҭыԥс иазалхуп Очамчыра ақалақь. Адгьыл ҵакырала иугозар, анкьа аефирхәшатә зауад ахьыҟаз аҭыԥ аҟны ауп иахьыргылахо. Азауад анеиҿкаахалак, раԥхьа иргыланы аусурахь ирго аҭыԥан инхо ауааԥсыра роуп, анаҩс егьырҭ араионқәа рҟынтәи иадрыԥхьалоит. Хаҭалатәи анаплакы «Синаторги» Аԥснытәи аҵараиурҭақәеи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵахьеит. Аԥхьаҟа азауад аҟны аспециалистцәа рхыԥхьаӡара аҿы ишыҟало уи азанааҭ ала аҵара иалго астудентцәа. Именно здесь производство. У нас есть производство и в России, в Калужской области, производство таких же изделий. Но рынок потребления этих изделий, помимо того, что необходимо здесь, мы всё-таки ориентируемся на большую часть экспорта. И территориально Абхазия расположена очень удобно для наших потребителей. Второе, ну, есть взаимопонимание с правительством Абхазии, что развитие данного направления в республике будет поддерживаться. Азауад аҟны 250-ҩык аспециалистцәа рҭыԥ ҟалоит. Даҽа убриаҟара еиуеиԥшым аусқәа знапы рылакхо аусзуҩцәа ҭыԥла еиқәнаршәоит азауад. Аспециалистцәа мызктәи руалафахәы 45 нызқь мааҭ артәалоит. Азауад ахьыҟало аҭыԥ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацдыркхьеит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 5 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ииубилеи иазку аҳәынҭқарратә уснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит афотоцәыргақәҵа аартра ҳәа аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшхоит Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаареи дызнысыз иусуратә мҩеи. Аекспозициа еиднакылоит 60 усумҭа инареиҳаны. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата имҩаԥнагеит есышықәсатәи анаплакқәа рсиа зну аизак хьымӡӷ аӡыргара. Иара убас аусмҩаԥгатәаҿы анаплакҩы қәыԥшцәа гәыԥҩык аҿар рыбжьара аусҭгалара аҿиараҿы рлагалақәа рзы аҳамҭақәа рыҭан. Шәахәаԥш акаталог аӡыргара шымҩаԥысыз атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата иӡырнагаз анаплакқәа рсиа зну еизак хьӡынҵа хыԥхьаӡарала 21-тәиуп. Ҵыԥх иӡыргаз аиубилеитә ҭыжьымҭа азкын аекологиа. Сынтәа акәзар, аҭыжьымҭа ҿыц рызкуп ҳтәыла анаплакыҩ қәыԥшцәа. Иазгәаҭатәуп есышықәса иҭыҵуа ари акаталог азҿлымҳара шамоу Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, ҳтәыла анҭыҵгьы. Аизак хьӡынҵа аҭыжьра аханатә Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата раԥхьатәи ахада Геннади Гагулиа ихшыҩҵак акәын. Ҳтәыла ахәаахәҭра аглыхратә палата излауала адгылара рынаҭоит анаплакыҩ қәыԥшцәа. 2018 шықәсазы уи еиҿнакааит икоммерциатә мал ахәылара Аԥсны аҳәынҭқарра иқәыԥшу аусҭкылаҩцәа рассоциациа. Уи хықәкыс иамоуп аҿар абизнес радыԥхьалара. Иахьа иӡыраагеит 11-тәи ахәаахәҭра аглыхратә палата ақәыԥшцәа ирызку анаплакыҩцәа ркаталог. Иаҳҭахуп иазгәаҳҭарц, аршәарамза 2018 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥҵан ари ахеилак иқәыԥшу анаплакыҩцәа еидызкыло. Ҳара ахәаахәҭра аглыхратә палата напхгара азаҳуеит ари ассоциациа ҿыцны иаԥҵоу. Кыр иахьҳалшо ҳрыцхраауеит, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Рхеилак аҿы алахәылацәас иҟоу зегьы қәыԥшуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аадырԥшуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара иацло иалагеит аусҭкылара знапы алаку. Урҭ инарыгӡо апроектқәа хырхарҭала еиуеиԥшым. Иҟоуп ақыҭанхамҩатә, акультуратә, мамзаргьы адизайнертә уҳәа акыр. Аӡыргараҟны анаплакыҩ қәыԥшцәа гәыԥҩык аҿар рыбжьара аусҭкылараҿы иара аҿырлагалақәа рзы ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Ҭамила Мерцхәлааԥҳа аҳамҭақәа рнапаҿы ирылҭеит. Торгово-промышленная палата с первых дней моей работы, нашей работы в целом, всегда стоит рядом. Она помогает развивать наш бизнес, помогает, чтобы о нём узнали, о нём услышали. И огромное спасибо за сегодняшнюю награду. Это для нас очень ценно. Она позволяет двигаться дальше. То есть мы знаем, что наши труды, они не просто так, что люди это ценят. Акаталог аӡыргараҿы иқәгылоз зегьы аусҭкылаҩцәа аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа сабшаҽны ақәа леиӡом, амҽышаҽны аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 1-5, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.